hamjangma tamo sumai tanggai pogi thangjangnai jadda hamjangma na molpaya sak hamjakai tonglai mada hamjangma nini mangani logi keri phano ani hamjangma tai nini muitu o molpaya sak jora toina tongnai jesupano buisato jesupano hindu nini bagai ani hamjangma ani o bukhani tai komolia jesupano jora hamya phaitu jesupano gebeng mung phaitu nono tai pogia nono tai yakaria hani shmai tamani tabuk bahake nono pogi thangsinai nini hamjangma o mol tongsangno an bukhaw tongnai tabungni bororok mangno simisi hamjago a mangno simi hamjangma bai hamjangma angya hamjangma angka kaise puitu a puitu no subai kai baksa borok cover sai thango baksa borok langma soi thango hamjangma kaise puitu si o puitu no kebota subai di faidi seng nai lenai dakti no phaitungo sini video katal